Салам алейкум, гьуьрметлу аялар, муаллимар, атанвай мугьманар. Къе чи Куьре Меликан ватанда тухузвай мярекат лап важиблу мярекатрикай я. Къе чаз мугьман хьанва «Лезги хуьрер, лезги чилер» передачадин регьбер Махсуд Махмудов. Чи алатай девир рикӀел хкиз, чи алатай девирдин, уьмуьрдин къагьриман рухвайрин гелера къекъвезвай, вичиз чухсагъул, баркалла. Къе мугьман хьанва чи школадиз, ихтилат фида дегь заманайра чи хайи халкьдихъ рикӀ канвай, вичин чанни гьайиф татана, халкь садиз алакьай ва халкь дуьз рекье тур, диндин куьмекдалди душмандин хура акъвазиз алакьарай Ярагъ Мегьамедакай. Исятда зи рикӀел са ихтилат мад хквезва. Чна вирида гьуьрметзавай Нариман Шамсудиновича лугьудай тир: гьар са касдиз вичин ери-бине, вичин бинеяр, вичин тухум-тара, вичин улу-бубаяр чир хьун лазим я. ГьакӀ хьайила къе чун гьазур хьанва ихьтин баркаллу хцикай рахаз, гаф гузва чна чи мярекатдин тешкилатчи Махсуд Махмудовичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу муаллимар, аялар, гьуьрметлу юлдашар. Къе чаз тухуз кӀанзава элкъвей стол Курхуьруьн юкьван школада. Къе чаз рахаз кӀанзава чи лезги хва, вири дуьньядиз машгьур, лезги халкь машгьур авур, Дагъустан машгьур авур Мегьамед Ярагъвидикай. Гьадакай гзаф кхьенвайди я. И Англиядай акъатнавай историяяр ктабра, араб ктабра акъатна, Турцияда, вири дуьньядиз чизвай кас я гьам. Ам алим я, ам духовный наставник тир чи Дагъустанда хьанвай пуд имамдинни. Ада руьгь кутунвайди лезги халкьдик, дагъустанвийрик, гьа имамрик чи ватан хуьн патал. Ам яшамиш жезвай вахтар гзаф четин вахтар тир. Гьамиша и лезги чилел дявеяр авай тир. Чил къачун патал, лакӀ хуьн, халкь, лезги халкь лукӀвилиз элкъуьрун патал чал гагь иранцийри, гагь монголри, туьрквери чал вегьез, чи чилер къакъудиз кӀанз халкь азабвиле твазвай тир гьабуру. Ахпа и урусри къачуна халкь дарвиле атайла, и гьам акси акъатайди я, Мегьамед Ярагъви, гьа вахтунда хъсандиз чизвай тушир. Лагьана кӀанда, и чи Мегьамед Ярагъвиди, Шамилриз, абуруз урус гьукуматди кьванди ятӀа, абур авай тушир, грамота, телевизорар авай тушир, радиояр авай тушир, ихьтин кӀелзавайди араб чӀалал тир, ахпа женгиниз къарагъарна халкьар, женг чӀугурна са кьадар вахтара, гьабурукай зун специалист туш, квез авайди лагьана кӀанда, абур рахадай инсанар инал атанва, гьабур чаз ихтилатар ийида. Лезги халкьдиз Мегьамед Ярагъвидал къведалдини гьахьтин викӀегь хваяр хьанвайди я. Гьабуруни душман Гьажи Давуд, квез ван атайди ятӀа, Гьажи Давуд дяве тухвайди я, халкь азад авун патал иранцийрикай. Гьадал къведалди маса абурни хьанвайди. Чи лезги чилера гьамиша дявеяр авай, секинвал авай тушир. Ахпа чун урусрик, Россиядик экечӀайдалай кьулухъ и чка са бубат хьайиди я, секинвал хьайиди я. Заз квез танишиз кӀанзава къе атанвай и чи мярекат тухун патал атанвай мугьманар. Инал атанва чи райондин имам Шамил Рамазанович, таниш хьухь. Ам вуч язва Тляратинский районда, лезги чӀал чизвайди я, юлдаш адан лезги я. Патав адан ацукьнава, ам куь хуьряй Шамил имам, хуьруьн имам. Расулин муаллим квез чизвайди я, и хуьруьн глава Радик Ризванович квез чизвайди я, им Гьусейн муаллим, им къунши Алкьвадрин хуьруьн муаллим я, им гьа Мегьамед Ярагъидин тухумрик куьчзава, Гьусейн муаллим. Амма абур куь муаллимар квез чизвайди я. Лезгистандин нур гузвай ба къаш, Куьредин абур, дагъларин юлдаш, игит бубайри кутунвай бине, зи райондин тӀвар даим хьуй вине, зи райондин тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзава, Гьажи Давудан ялав рикӀе авай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхар, алимар, ви арифдарар, шейхар, алимар. Чи лезги халкьдиз лап зурба тарих авайбур я халкьар я. Гьи девир къачуртӀани, чна дамахдай, чаз чпелай весияр тунвай, насигьатар тунвай баркаллу къагьриман рухваяр чаз гьамиша хьайиди я. Къачун чна Куьре Мелик. Куьре Мелика эгер вичин хци гафуналди халкьар садиз алахънатӀа, ам Теймурленгаз акси экъечӀна, гьадан винел гъалибвал къачуз хьанатӀа, адалай гуьгъуьниз 100 йисар алатайла, Ярагъ Мегьамеда диндин куьмекдалди халкьар сад агудиз тежедайла, ада мусурман диндин куьмекдалди халкьар сад авуна, ада пачагьдиз акси къарагъарна, чпин азадвал патал. Ярагъ Мегьамед ахьтин терефкар тир, адаз вичин халкь гьамиша азад кӀандай. Ада гьамиша лугьузвай: лукӀ хьун им няне я лугьузвай ада инсандиз. Гьаниз килигна, ада вичин чанни гьайиф татана, вуч гьахьтин арифдар яз и рекье ада еке зегьмет чӀугуна. Гила мад чна Куьре Мелик къачун хьайитӀани, гьамни динэгьли тир, имни динэгьли тир. А Куьре Меликни физвай тир мискӀинриз, ада ана ялварар ийизвай, ада тӀалабзавай, ада Аллагьдивай минетзавай вичин халкь гьар жуьре гьуьзуьррикай, балайрикай, къецепатан душманрикай хуьй лагьана. Гьа икӀ чи Ярагъ Мегьамедни. Азиз балаяр, азиз дустар, азиз мугьманар, къе чи мярекатдал мугьман хьанва Ярагъ Мегьамедан невейрикай, гьадан иви квай, чаз виридаз чизвай гьуьрметлу Уьсуьн муаллим, ам язва чи Гьасан эфендидин невейрикайни жезва, а Гьасан эфендидин музейдин регьберни я, къуй вичихъ чандин сагъвал хьуй, чна гьадаз гаф гуда. Чун вири Мегьамед Ярагъдин невейрикай я. ЧӀехи Дагъустандин муршидрин муршид, имамриз тарс гайи муаллим, гьар са инсандин руьгьдин азадвал патал вич, вичин вири къуватар серф авур халисан женгчи, туьквем хва Ярагъ Мегьамед тӀвар вичин девирда Кавказда, Урусатда ва вири ислам патара чкӀанвай тир. Урусатдин властдиз са шумуд сеферда ам кьуна дустагъ тваз кӀанзавай. Гьар сеферда са гьадан векилри ваъ, гьакӀ чкадал алай лезги гьакимри ам къутармишиз алахъзавай, къутармишна. Совет девирда Ярагъ Мегьамедан тӀвар къвез-къвез тӀимил кьазвай гьахьтин девир тир. Са вахтар алатна, дегиш жез гатӀунна чи уьмуьрни, чи фикирарни, Ярагъ Мегьамедан тӀварни яваш-яваш мецерал тикрар жез башламишна. Шаирри чпин чӀалар, композиторри манияр, художникри суьретар Ярагъ Мегьамедан уьмуьрдин рекьер, адан кьисметдал, фикиррин рекьинал вегьер къенар алудиз башламишна. Ярагъ Мегьамед хайи кьейи йисар тайинариз алахъна, чаз чизва 1996 лагьай йисуз Ярагъдал чӀехи тир мярекат хьайиди я, Мегьамед Ярагъди рикӀел хкуна, гьанал санал хьиз Махачкъалада 26 бакинских комиссаров куьчени элкъуьрна Мегьамед Ярагъдин куьчедиз. Зурба тир мярекатар хьана Сагратлида, гьам эхиримжи рехъ хьайи хуьре, Хана вичин хайи хуьре, ярагъдал, вини ярагъдални мярекатар хана, гатӀунна гьадан тӀвар рикӀел хкиз. За инал сад, зи са вахтунда рикӀелай алатзавач ам, са ни тӀвар хкун патал, сад лагьайди кӀанзавайди вахтни кӀанзавайди я. Акьул инсанрин ялна кӀанзавайди я. Гьабурукай сад тир зурба тир муаллим, муаллим, историк, муаллим, дидед чӀалан муаллим, Ярагъ школадин, Абдулгьамид муаллим. Гьа гьада гатӀунайди я, и чӀехи тир румар гайиди я, и Мегьамед Ярагъдин тӀвар, мадни, тӀвар виневай тӀвар, мадни вичин чкадал хкидайвал. Согратлда гьадан сур ава, гьадан мавзолей ава, чун гьамиша аниз физвайди я. Гьа согратлинцийри гьам хуьзва, абур чи дустар я, чи хванахваяр я. ГьакӀ килигайла гьаниз, гьа сурахъ галкӀузватӀа абур, гьар йисуз гьана мярекатар тухузвайди я. ЧӀехи делегацияр къвезва Ярагъдилай Согратлдиз, Согратлдилай Ярагъдиз, Ярагъдал. Са шумуд, гьадалай кьулухъ са шумуд ктабни акъатнава Мегьамед Ярагъдикай, сегьнедал гьадан образ ачухарнава. Гила Мегьамед Ярагъдин уьмуьрдин рехъ, адан илим вири несилар халисан ватанперес яз тербияламишдай чешнеяр тирди субут хьанва исятда. Гьар ихьтин шартӀара Ярагъ Мегьамедан тӀвар алаз вич хайи хуьре зурба тир мискӀинни эцигнава исятда. А вини хуьре, вини Ярагъдал, гьана хуьр амач, гьа гьана реставрировать авуна Мегьамед Ярагъдин мискӀин. Къе адан несигьатар, весияр чир тавуна кибашдан жедач. Вад ада лугьузва хьи, исятда чаз я мусурманар, я хашперияр лугьуз жедач. Амма гьар инсан са квехъ ятӀани тек садахъ инанмиш хьана кӀанда. И сад тирди чаз виридалайни истеклуди чи бубайрин иман я. Бубайрин имандин сад лагьай весини гьамиша инсандин азадвал я. Азадвал Мегьамед Ярагъдин пайдах тир. Гьамиша. Бязибуру лугьузвай тир, вот, Мегьамед Ярагъди Урусатдиз акси экъечӀна, Урусатдиз акси экъечӀнавай тушир, амма экъечӀнавай тир, именно властдиз акси экъечӀнавай тир, вучиз лагьайтӀа гьа, как раз гьа Мегьамед Ярагъдин девирда ина после 812 года, после Гюлистанского мира, Дагъустандивай хабарни кьун тавуна, Дагъустан акатна, Урусатдик акатна Дагъустан. И кибашдан сад лагьана ихьтин дуьзвилерни жедай туш, инсанарни сад тирбур туш. Но гьикӀ ятӀани, гьикӀ ятӀани, гьа Дагъустан экечӀун Урусатдик им положительный фактор тир, особенно гекъигайтӀа чна адахъ галаз, Турциядихъ галаз ина гзаф вахтунда хьайи, Ирандихъ галаз вахтунда хьайитӀа, хъсан фикирар аваз атанвай тир Дагъустандиз Урусат, но кимивилер авай, гьахьтин издержки авай, гьавиляй вот против этих издержек азадвал хьун патал инсан, конкретный инсан даже азадвал, гьа инсан, не просто гьукумат Дагъустан, а инсан азадвал хьун патал гьа рекье авай тир Мегьамед Ярагъи. Вот, са шумуд фикирар ава инал кибашдан лугьуннида, аялрин кибашдан, адаз ава вичин весияр ава лагьанва Мегьамед Ярагъидиз. Квевай къвез жеда музейдиз, са зал, гьа гьадаз талукьнавай зал я, гьада урус чӀалал, лезги чӀалал, араб чӀалал гьадан весияр гьана кхьенваз, къалурдайвал ава. Но завай хабар кьазвай ма, Гьасан эфендидиз тухум чӀехиди я лугьуда, а Мегьамед Ярагъиди тухумда вуж ава лугьуда. Бес Мегьамед Ярагъи чӀехи буба тушни, ада Гьасан эфенди, Мегьамед Ярагъидин руш Афисат гъанвайди я Алкьвадрал, гьа гьана несил, ана, хьана, Мегьамед Ярагъидин рушаз афистаз хьана Гьасан эфенди, муькуь стхаяр хьана, гьабуру несил гьа хьана. За мад икӀ лугьузвайди, чан балаяр. Са тухумни кесиб тухум туш. Жуван тухумар ахтармишна кӀанда, гьар са тухумдиз чӀехи тир гьунарвилер квайди я. Жуван тухум чин тийидай, тарих жуван гьукуматдин, жуван ватандин тарих чин тийидайбуру, жуван хизандин, жуван тухумдин тарих чин тийидайла, азадвални жезвай туш. Гьавиляй чна вирида гьамиша ахтармишна кӀанда чи бубайривай, чи чӀехи бубайривай, чи тарих, хабарар кьуна кӀанда, гьа гьам кхьена кӀанда, гьа гьадал дамахна авуна кӀанда. Гзаф чухсагъул, инал заз лугьуз кӀанзава, Масуб стха, ваз чӀехи тир рекье авуна гьамиша, и рекьяй зурба тир куьмекар гузва. Гуьзел учительница заз фадлай чидайди я. Халисан лезгийрин чӀал, это, хуьз тазвай учительница я, чухсагъул квез. И мярекатни куьне тухунай квез чухсагъул. И Мегьамед Ярагъидин диде-буба, абур вуч ксар тир, абур диндин рекьяй инсанар тирни? Эхь, Мегьамед Ярагъидин буба тӀвар Исмаил тир. Исмаил, Мегьамед Ярагъидин юлдаш гъанвайди я Ахцегьай Магьарам эфенди авай тир, Магьарам эфендидин руш я. Магьарам эфенди чӀехи тир алим тир, амма гьа гьана шаирни тир Ахцегьа. ГьикӀ ятӀани, вуч ятӀани, гьихьтин хьана чидач, ам а хуьряй акъудна. Ахцегьай акъудна ам, ам атана и хуьруьз, и чи районда авай хуьруьз ам атана, Магьмуд хуьруьз. Магьмуд хуьруьз куьч хьана ам, вуч хьана, куьч жедайла, ида вичихъ галаз къачуналда парталар вичин, парталар и дурбу, абуруз килигдай, гъетериз килигдай дурбу. Гьа, гьадаз авай тир, гьам этим увлекался он. И гьана яшамиш жезвай Магьмуд хуьре садра цӀал, этот, сел къведайла, цӀайлапанар ядай вахтунда им и дурбуда, гьа адаз килигзавай ам, цӀайлапанриз, и цӀайлапан яна кьена ам. Гьада сурни ама, сурни чизва чаз, ада сур. Вичин абур, этот, диде-буба Гилидилай я, Мегьамед Ярагъидин. Абуруз шумуд аял ава, стха, вахар авайди яни Мегьамед Ярагъидиз? Мегьамед Ярагъидиз вахар авачир, адаз Исакь са стха авай тир, Исакь стха авай тир адаз. Рушар адаз пуд руш авай тир, сад я и Афисат, муькуьд Гьалимат, амма Кьасум, этот, адаз и, исятда зи рикӀел хкида, хуьр, Тегьиржул хуьруьз тухванвай тир ам. Магарамкентский район, Магарамкентский районда хуьруьз. Гьана тухвана, ахпа гьа тухвайдалай кьулухъ гьамануз аял хьана, Мегьамед аял хьана гьабуруз. Гьа Мегьамед аял куьч хьана Кьасумхуьрел. Кьасумхуьрел куьч, и Магомедовар ава, и Магомедовар, Мамед духтур, Жана, вот, ахпа Назират Магомедова. Назират, Назират. Назират, гьабур как раз чи сад хьиз чун мукьва-кьилияр я Мегьамед Ярагъидиз. Ада образование гьина къачуна ада, и диндин рекьяй? Мегьамед Ярагъиди образование къачурди я арабском, ама. КӀвале къачурди, бубадивай, я? Ва Арабистандиз фена ам, гьана къачурди. Ахпа гьана гьам как, это, чӀехиди яз, яш хьанвайди яз, гьам фена, вичиз гьана, вичин образование артухардайвал, ана авайбуруз акуна, что идаз гьакӀани образование авайда, гьабур гатӀунна идавай, абур къачуз, чирвилер къачуз, араб чӀалай, историядай. Араб чӀал чизвайди яз, ма? Араб чӀал чизва. Ада и буба Исмаилни чӀехи тир фекьи тир, дах адан, Исмаил, Мегьамед Ярагъидин. И Дагъустандин чӀалар, куь чӀалар чизвайди яз? Дагъустандин чӀалар вири чизва, авар чӀал хъсан чизва адаз, лак чӀал чизва, лак чӀал традиционный лезгийриз вирибуруз чизвай тир, къуншияр тир чун гьамиша, ина, ахпа лак чӀал, авар чӀал, кумук чӀал, ну, гила, ама туьрк чӀал, туьрк чӀал обязательно вири абуруз чизвай тир гьа вахт девирда авай абуруз. Согратлдихъ галаз ам Согратлдиз фенвай? Согратлдиз ам фена, гьана 1838 лагьай йисуз, ам Рамез фена, гьа вахтунда Гьасан эфендидин, Гьасан эфенди хазанарни гьана авай, гьамни кьуд йис хьанвай арада Гьасан эфендиди, гьамни рагьмет хьана кьуд йисуз, гьадалай кьулухъ, амма гьада гада Абдуллагь, адан, Гьасан эфендидин буба Абдуллагь вичин гадани галаз, Гьасанни галаз Алкьвадрал хтана, Алкьвадрал муаллимвал гзаф йисара рагьмет фидалди авурди я бубади, Гьасан эфендидахъди. Им квез акъалурди, гьуьрметлу юлдашар, им Мегьамед Ярабидин сур я. Ина заз авар дустар авайди, абуру зун тухвана гьаниз. Им Гунибский район, Согратлда хуьруьн сурар я. Ахпа зун абуру тухвана, хъсан кьабулна, хъсан гостеприимный халкь я гунибский абур, особенно согратлинский абур. Заз ван атайвал, ана лезгияр гьаниз, атӀа дяве авай вахтунда фена, гьаниз яшамиш жез, абур аварвилиз элкъвенва. Ахпа и Толбоев, квез чиз ван атайди, лётчик Арбуз Хайрат, Герой России. Лётчик-испытатель. Заз ван атана, ахпа гьабурун ата-бубаяр лезгияр, абур Согратлдидай, ма, Согратлдидай. Маса стха, са ван туш, ада газетрани масанрани кхьейди я, зун лезги я. Ахпа гьада интервью ганвай тир и Ибрагимов, Нариман Ибрагимов лугьуз, Лезги газетдин, ам авайди, журналист. Гьада за ахпа Нариман хабар кьуна, хьайи кӀвалах я лагьана. Адалай эхь лагьана, вичиз лагьайди лугьуда Толбоеври, чпин ата-бубаяр лезгияр я лагьана. Гьахьтинбур мад ава лагьана. Гьабуру Имерес авайди я, Салим лагьана, гьадаз зи вахан руш кьуна, Согратлдиз тухвана, ам Махачкъалада яшамиш жезва. Ахпа ада заз лугьузва, Салима, бес лугьузва, чпин фамилия лугьузва, аварский фамилия туш лугьузва. За лугьузва, куь фамилия гьихьтинди я? Арчанов лугьузва. За лугьузва, чи къунши хуьруьз ша лагьана за, и Даркьушрик. Куь мукьвабур гьана ава лагьана за, Арчановар. Инал чир жезма, Арчановар, лезги фамилия ман, Арчанов, квез ван атайди, ветеринарный врач авай тир, хиври, ветлечебницадин главврач тир ам, Арчанов. Исятда Арчановар Даркьушрик. А фамилия авазва. Гьабур мукьвабур хьун мумкин я. Ахпа гьахьтин кӀвалах хьайиди я. И хъсан гостеприимный халкь я, квез авай лугьузва. Масуб стха, багъишламиша, за мад лугьуда. И ам Согратль я, гьам вири масанра хъфейбур, масанра, ну, яшамиш тахьайбур масанра ма, я жез тахьайбур, я гьана акъудзавай тир. Ам хуьряй акъудзава, ам акӀ лагьай гаф туш, ам дуьз акъудзава, гьам туш. Услата большинство не всегда право же. Гьана и гьа хуьр, Согратль, гьам са шумуд, этот, абур, миллетар кьабулнавай хуьр я. Агъулвияр ава ана, лезгияр ава, агъулвияр, масабур ава ана гьа хуьре. Ам Лакский райондиз границадал зашта, точно, чаз Лакский район ближе хьи, Агульский район. Лакский район граница. Ахпа и Ярагил лугьудай тӀвар, ихьтин гзаф чеченриз чпи гьелру, чеченрин халкьди. Гьуьрмет ийизва Мегьамед Ярагъвидиз. Чеченрин халкьдиз гзаф ава Ярагъи лугьудай тӀвар. Абуруз Ярагъи, Ярагъ ам хуьруьн тӀвар хьиз авач, считает. Ма, фамилия хьиз авайди хьи, Мегьамед Ярагъви, Ярагъви лугьуз хьиз. Чеченрин халкьдиз Ярагъи лугьудай тӀвар ава, чеченри гзаф гьуьрмет ийизвайди я Мегьамед Ярагъвидиз. Ну, авар это само собой, ну, да. Сажидин Саидгьасанов. Ярагъ Мегьамед. Рекьини анжах экв гуда юкъуз, цӀукай кичӀеда гьулдандиз ракьуз, гьукумдин вилик кьил тавур агъуз, нур къуй ви сура, Ярагъ Мегьамед. Дагъви мусурман, илимрин чирагъ, хьун патал кӀвачел авуна къарагъ, туьхуьн тийидай тарикъатдин рагъ, хуш хьана пара, Ярагъ Мегьамед. Къастунал кӀеви, камалдиз тамам, багъиш гана чанна шумуд имам, лукӀвилихъ галаз женг ийиз давам, хуш хьана пара, Ярагъ Мегьамед. Лезги чилин гуьл, Куьредин векил, гьар садан рикӀе ава ви шикил, Азад Дагъустан ийиз кӀанз тешкил, рикӀ кана хура, Ярагъ Мегьамед. Сагратил хуьре секин хьана вун, Аллагьдин вилик эркин хьана вун, женнетдиз фидай рикӀин хьана вун, чаз вакай чара, Ярагъ Мегьамед. Фирдавус тавун цуькверин юкьва, асхабийриз вун хьанва лап мукьва. Гьар са капӀунал вад сефер йикъа, сигъ я чи ара, Ярагъ Мегьамед. Эй, шейхерин шейх Ярагъ Мегьамед, исламдин экуь чирагъ Мегьамед, Кавказдин элди эвер гузва ваз. Къази Мегьамед, Гьамзатни Шамил, рухвайрин саягъ кьаз са-садан гъил, Давудни галаз къарагъ, Мегьамед. Азиз балаяр, азиз мугьманар, Ярагъ Мегьамедан къе ихьтин югъ заз фадамаз са 28 йисан вилик чидайтӀа, белки зи вири кӀвалахар масакӀа жедай. Зи сад лагьайди тарихдал рикӀ алайди. Ярагъ Мегьамедан мярекат кьиле тухузва лагьайла, зун къекъвена зи газетрин атӀанвай чӀукариз. Яраб заз абур жагъида жал, яраб адакай затӀ аваз жал. Вучиз лагьайтӀа араб чӀалал теснифнавай а зурба алим, гьадан эсеррикай къе чал агакьнавайди кьве шиир я. Сад стхадиз, сад Ахцегь Мирзе Алидиз, гьабурни чна инал кӀелда. Гила и газетар хвена, ибур лезги газетар. И газетрин, азизбур, 28 йис я ибур зи кӀвале аваз. Ибур за 28 йисан къене хвенва газетрин чинай, 1995 лагьай йис. Ибур гзаф ава инал. А вахтунда и лезги газетдиз абур акъатдайла, за лугьудай: ихьтин кас, икьван ихьтин герек чаз, им герек къведалан ваъ, жуван руьгь патал, жув патал хьайибур тир. Герек атана Гьажи Давудан суьрет. И Гьажи Давудан суьретдин 15 йис я зи кӀвале аваз. А сифте Шарвилидин мярекат хьайи вахтунда Ахцегьа, зун гьаниз ша лагьанвай мугьман тир. Гьана багъишайди заз и суьрет. 15 йисан вилик. ГьакӀ вахтунда амушлай гаф я, тарих ам чи уьмуьр я. Адал гьамиша чан ала. Чна ам гьикьван чи сивера, чи мецера, чи кардик кайитӀа, чи тарихдал чан ала. Са гаф мад лагьана къвез жедач, азизбур. Ярагъ Мегьамед аял вахтунда хьайила, лап зигьин авай инсан тир, лап зигьин авай аял тир, адаз хци дерин фикир авай аял тир. Адаз 5 йисан къене аваз, адаз диндин чӀалар чизвай хуралай вири. А Ярагъ Мегьамедан вичин бубадилай алатайла, чӀехи кьве бубани алимар тир. Гьа алимрилайни адал атанвай вичин девлет, мал, вуч вичин фикирдал лигим хьайила, мягькем хьайила, дуьзмиш хьайила, адаз вичикай регъуь жезва Ярагъ Мегьамедаз са кардал. Ада лугьузва хьи, кьуд пата халкь гишила, кьуд пата халкь мекьила, азиятдик, зиллетдик, вучиз зиллетдик, вучиз лагьайтӀа чун бахтаварар я и Дагъустанда яшамиш жезвай. Дагъустандал вирида вил алай тир. Килиг, михьи гьава, михьи къайи булахар, экуь гьава, михьи гьава, кьакьан дагълар виридаз кӀанзавай тир. ГьакӀ хьайи вахтунда и крар вири вилив хвена, чал хьанвай тир гьахьтин чапхунчияр къвез хьана, чаз мекин гуз хьана. А и арада чи азият хьана чи лезгийриз, лап кӀеве гьатиз хьана лезгияр, гишила авайбур, мекьила авайбур, са патахъай персери, са патахъай абуру, арабри, са патахъай туьрквери. Чи гьужумар чи чилерал къакъудиз кӀанз чи мал-девлет гьакьван алахъна. Гьа и арада чи кесибриз, чи лезгийриз четинзавай. Гьа четин арада Ярагъ Мегьамеда лугьузва, кӀватӀзава ада вичин вири имамар. Ада лугьузва хьи, азизбур, къе за зи тахсир хиве кьазва. Зак тахсир ква Аллагьдин вилик. Заз гунагь хьанва. Вичин улу бубайрилай атанвай мал-хазина аватӀани, адаз гьадакай регъуьзвай. Ада лугьузва: вири куьд я. Зи мал, зи девлет, пай куь арада, ахчу вири, са затӀни тамир захъ, лугьуз гьарайзава Ярагъ Мегьамеда. А идан вичин намусдин михьивал акурла, идан виждандин экуьвал акурла, и кӀватӀ хьанвайбуру лугьузва хьи, къарагъна имамри, са касдини гьа мал-девлетдал тӀубни эцигдач. Гьам чи девлет хьиз, гьам чи Ярагъ Мегьамедан, гьам чи амукьзавай чи ирс я лагьана. Хкуьриз тунач садани. Ярагъ Мегьамедаз акьван регьят хьаначир, адан гуьгъуьна гзаф гьатнавай тир инсанар. Ада акъуднавай сифте асар, ктаб, кӀелдай ихтияр гузвачир. Ам ктабханайрай, идарайрай, школайрай ахчунвай тир кӀватӀна, къадагъа авунвай тир кӀелиз. ЯтӀани чи баркаллу хва Агьед Агъаева гьа ктаб къачуна, Гъалиб Садикьидин куьмекдалди таржума авуна, гьана чӀукар тир ибур гьа чӀавуз акъатнавай. ГьакӀ вахтунда гьадан кьегьалвал, гьадан баркаллувал, гьелбетда, чи халкьди садрани чпин рикӀелай алудзавай туш, чна къени гьадаз икрам ийизва. Къе чи и хъсан гуьзел мярекатдал атанва алай девирдин баркаллу рухвайрикай рахун кван. Гьабурукай сад и чи хуьруьн советдин администрациядин кьил Гаджалиев Радик Ризванович, залай гъвечӀидин я, зи ученикни хьайиди я, зи мирасдин хвани я, за гьадаз гьуьрмет ийизва гьадан вичин къенивиляй, гьадан инсанвиляй, вучиз лагьайтӀа, гьи карда хьайитӀани хуьре кьиле физвай крарик ада руьгь кутун тавур, къуьн кутун тавур, вичел гьатай са кӀвалахни тавуна тур инсан туш, са гъвечӀи затӀ лугьун тавуна акъваз жедач. Чаз клуб ам эцигнай, спортзал. За и Дагъустанда гьеле са чкадани ван атанвач, са куьруь вахтунда гьахьтин зурба имарат эцигна лагьайла, ада кӀвалин фу ниятиз заз мекин авай тушир, за чида гьа кӀвалах. Ада и устӀарар атанмаз гьабуруз минетиз, атӀа устӀарал пул агакь тавунмаз, за зи жибиндайни пул гуда лугьуз, гьа чаз спортзал эцигиз куьмек гайиди я чи муаллимрини, чи аялрин куьмекдалди. Гьахьтин баркаллу рухвайрикай сад я, гьада рикӀ алай я ихьтин чи баркаллу рухвайрал, къагьриман рухвайрал, гьада са гаф лугьурай чи мярекатдиз. Сифтени-сифте за квез атанвай мугьманриз, чи Курхуьруьн чилел, за кӀелнавай чи школадиз хвашкалди лугьузва. Квез гьамишанда ихьтин шадвилин мярекатра ихьтин иштиракдай кар гурай. Ну, кьвед лагьай за лугьуз кӀанзава, и школа за кӀелнавайди я. И Гуьзел Алиевна тир зи пионервожатый. Гьавайда яра, тарс, заз тарсар ама гьавайда. Гьа и чун ацукьнавай чка, им чи физкабинет тир. Ахпа 10 класс за ида куьтягьда. Гьа чун ацукьнавай, гьа им чи класс тир, эхирда физкабинет хьана чи класс тир. Ну, Курхуьр, квез виридаз чизва, муаллимрин хуьр я. Ну, къенин юкъуз квез чизва, райондин муаллимрин руководительни и хуьряй я, чи Гусейн Рабидинович. И школадин директор, инал ацукьнавай чи Мурсал муаллим. Гьабурун дахдини муаллимрин хизанда акъатнавайди гьабурни. Муаллимрин, МутӀагьир муаллим заз тарс ганвайди я. Чи абур химия, кьиляй-кьилиз. Алид учительницани, начальный класс учительница тир, гьамни муаллимрин хуьряй я. Ахпа и Максуд дяде, вообще, гьикӀ лугьузва, къенин юкъуз инал чи хуьряйбуруз гила чизва, вири телевизоррай ада, вичи мани яргъи ишар хьурай ваз, къенин юкъуз чӀугваз акваз зегьмет, и чи лезги чилер, лезги хуьрер, программаяр, абур. Ну, почти что, ну, амма авар патарал вири анра хьанвайди, за чиз аваррихъ галаз лап алакъалувайди. Ина сад Юждагда почти что вири хуьрерда ам ийизва. И са бязибуруз авазва гьада гила, гьукуматдай пул гуз ийизва. Вичи адал желаниедалди, вичи расходдалди, гьада вири ийизвайди и мярекатар. Чухсагъул ваз генани, куьне куьмек гузва. Ихьтин любой вахтунда куьмекар чун буржи я гуз ахьтин кӀвалахриз. Ну, ваз мадни кӀевал гурай, здоровье хьурай. Ну, инал Гьуьсейн муаллим, ихьтин инсан язва, гьамишандини гьа и тухумда, Мугьаммад Ярагъский, абур, алкӀад абур, ну, алимрин тухум, ну, алимри, Мугьаммад Ярагъский алимрин алим я. Чи хуьре икӀ муаллимри хуьр, ам алимрин алим я. Ада, зун, куьне лагьай гафарал виридал рази я, зун хьанвайди кьиляй-кьилиз са сократителдани хьанвайди я. Ахпа за вуч лугьуда, гила инал гуьзел ийида лагьана, чи хуьрени, чинани история хкажайди, Куьре Меликан лап лагьайла. Гьам квез чида 1340 годриз адакай хьанвайди, исятда чна лугьузвач, оборонада чӀехи, ама, Шойгу, гьаман гьахьтин лезги ятӀани, гьахьтин урусри, ада войскари чӀехи хьанвайди адакай, абур вай амида вахтунда, хтанвайди урусри, Куьре Меликан сифтеда. Ну, ада абур Куьре Меликан за лап хъсан чида, вучиз лагьайтӀа, амай тир, да, вуч тир, писатель амай тир, ам Чухрен хьана гьикӀ тир, да, Искендер Казиев. Искендер Казиева, зи гьадахъ галаз алакъа хьайиди я, 90 годриз. Гьабур а вахтунда абурухъ галаз къалурзавай Даниялова, ам первый хьанвайди главный редактор Самурской газеты, Искендер Казиев. Гьам ахпа къалай ракъурна Даниялова, гьам абур репрессировать авуна, ам акъудна, аватна, ана психбольницадиз акъудна ам, ана хьана ам, Смоленской области, Иваново-Школдай хуьруьз, ана, гьана хкведа хтайла чир адаз. Вири заз бе хтана ахпа са 20 йисан вилик ам за ибурун чи муаллимрин чир хьана, чи школада квез абурун гайида инал атана Искендер Казиев. Гьам даже атӀада акъудна, абур дерге акъудна ктабда кьенвай кхьенва. Рагьмет хьуй, Зайнал Абида гьада зара шкилнавайди, ам рагьметдиз фенва. Ахпа квез гьабур ахьтин викӀегь кас хьанвайди, ама, ну, гзаф ам ийидач квез, атӀада чухсагъул, и берекат тухузвай чи, зулзаш школа, ма, чи гьамиша вилик пата кӀевай школа я, ам гила жегьил директор, генани гьал кьурай хьурай. Квез гьамиша ихьтин чи, ибур вири куьне тухузвайди чи лезги халкь патал, чи ам хкажун патал чухсагъул атайдайла. Халкьдиз, аялриз, къвезвай несилдиз дуьз рехъ къалурзавай, дуьз тербия гузвай, чи школадин мукьвал-мукьвал къвезвай багьа мугьман хьиз кьабулзавай юлдаш Шамил эфенди. Шамил эфендидиз квез гаф гузва. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу муаллимар, аялар. Квез виридаз чухсагъул ихьтин мярекат, межлис кьиле тухузвай. Мугьаммад Ярагъ эфендидикай гьамиша и межлисар, диндин межлисар, еке 500 кас, 1000 кас кӀватӀ хьанвай межлисар кьиле тухузвайди я. Сагратлидани, Ярагъдин хуьрени, маса чкайрални, обычно гьанал гаф гузвайди заз гьадакай ихтилат авун патал. Вучиз лагьайтӀа шукур хьуй Аллагьдиз, ахьтин ксарикай ихтилат ийидай, абур уьмуьр чирдай, гьабурукай чешне къачуна, уьмуьр кьиле тухудай ихьтин мумкинвал Аллагьу Таалади чаз ганва. Вахтар авай тир имам Шамил, Мугьаммад Ярагъ эфенди, ихьтин чӀехи ксарин тӀвар кьадай ихтияр авачир. Гьабурун рехъ реакционный рехъ хьиз, ихьтин чӀуру рекье авайди хьиз, как будто ихьтин чӀуру кӀвалахриз гьабур эвер гузвай хьиз, дин чӀуру, ам хьиз къалурзавай вахтар чаз чизва, гьахьтин вахтар хьана, гьайиф хьи. Ну, шукур хьуй Аллагьдиз, гьахъвал, дуьзвал винел акъатна, всё равно инсанриз чир хьана вуж ятӀа, къенин юкъуз Мугьаммад Ярагъ эфендидиз ийизвай гьуьрмет, хатур, инал ихтилат авурвал дуьньядани, Дагъустандани, вири миллетрини, садазни са шакни авай туш. Са шакни авай туш. ГьакӀ хьайила Мугьаммад Ярагъ эфенди, къуддиса сирругьу, зун Кьурагьрин районда 18 йисуз лагьайтӀани жеда имамвал авур тир за гьанал. Шейх Мугьаммад Ярагъ эфенди ам куьч жедайла инай Табасарандиз, гьанай Аваристандиз фидайла, гьада Кьурагьрин дагълариз хкаж хьана, гьада капӀ авур чка ава. И гьадан вилик и килигайла гъана Кьурагь вич хуьр авайди я, кьибле атӀа пата авайди я, ина капӀ авур чка ава, гьа вилик Кьурагьрин хуьр жезвайди. Гьа чкадал кьурагьвийри эцигна, исятда къенин юкъузни пӀир авайди гьанал, гьада капӀ авур чкадал гуз хвенвайди къенин юкъузни. Гьам Кьурагьай са 8-10 километр аваз жеди, гьаниз дагъдиз хкаж хьана кӀанзавайди. Зун са сеферда жегьиларни кӀватӀна хуьруьн, кьурагьвияр, гадаяр, жемятар кӀватӀна фейиди кӀвачи-кӀвачи гьаниз зияратдал гьана, специально машин къачур тушир, кӀвачи фейи тир. Машин фидай чкани, ятӀани кӀвачи-кӀвачи фейи тир. Фена хтана ихьтин югъни мекьи ихьтин ам авай югъ тир. Хтайла жува-жуваз авай хьи ихьтин фикир, жуваз жув герой хьиз аквазвай, ихьтин зурба кар, кӀвалах авур кас хьиз, зегьметар, ихьтин гьекь акъатна, жув галат хьана, ихьтин абур хьиз. Ахпа жува-жуваз суал гузва за, бес заз са юкъуз икьван рехъ, икьван рекьяй фена зун кӀвачи. Икьван са хъсан кӀвалах авуна жеда за гьана, дуьаяр авуна, кӀелна, ясин кӀелна, Къуръан кӀелна, адан руьгьдиз бахш авуна чна, рикӀел хкана адан уьмуьр. Бес адан вири уьмуьр гьакӀ феначни? Бес и вири Дагъустанда тахьай чкаяр хьанани, дявеяр авай вахтарни тир. ГьикӀ аватӀани чирвал къачуна, гьихьтин зулум авай вахтар ятӀани, хъсанвилихъ эвер гана гьада. Сабур авуна, сабур хуьниз, инсанвал хуьниз эвер гана Шейх Мугьаммад Ярагъ эфендиди ва имам Шамила лугьудай, са сеферда кьван Шейх Мугьаммад Ярагъдин вязедиз, вязедиз, гьадан гафариз яб гайи кас лугьузва, гьам аслан хьиз жеда лугьузва. Ва гьадал гъалибвал къачуз жедач са душмандивайни лугьудай имам Шамила. Имам Шамил чаз чизва, дуьньяда тӀвар авунвай кас я, пагьливан яз чизвай кас, садазни са шакни авачиз, ну гьа касди гьакӀ лугьудай. Вичи лув кутазвайди лугьузва Шейх Мугьаммад Ярагъ эфендиди. ГьакӀ хьайила чи халкьар сад я, квез аквазва зун лагьайвал, има Тляратинский районда ири бине гьанал хьанвайди. Ну заз, шукур хьуй Аллагьдиз, гьа Шейх Мугьаммад Ярагъидин эфендидин чӀалал за хъел рахаз чизва, шукур Аллагьдиз. Ина ихтилат авурвал гьадаз авар чӀални чизвай тир. За гьакӀ хьайила гьадан гьуьрметдай лезги чӀал чирна. Шукур хьуй Аллагьдиз. ГьакӀ хьайила Аллагьди вири хуьрай куьне. Чухсагъул, Шамил Рамазанович, чухсагъул. КӀела, стха, гьар макъамда абурлу жервал. Синагърани азабра вун абурлу жервал. Гьикьван вуна къазанмишиз хьайитӀа чирвал, гьакьван сабур багъишда ваз гьакъикъат тирвал. Шадвилер ваз чирвилери гуда хьи гьикьван, сад Аллагьдин камалдикай гуда ваз кьакьан. Вун мурадди рекье тада, фикирри табтагъ, хьилдин гил хьиз дуьзди жеда вегьел гуьгьуьл сагъ. Шаклувилер чирвилерив аяна магълуб, тамамвилин, дуьзгуьнвилин хас тахьуй кӀалуб. Алимривай жузуз жуваз шак алай сирер, пайгъамбардин гьадисаяр чирна иер. Сабурлу хьухь, рикӀевай кар тефейла кьилиз, зун къулавай къакъатайла, за эхайди хьиз. 1245 лагьай йисуз заз дерт акурди я. Аллагьди цавай шафагьатдин марф кьурна чал, алудна чи пар, хъвана чна хуш межерив ацӀанвай къапар. Я сад Аллагь, гъил къачуна и фекъир залай, югъди-йифди ваз дуьаяр ийизвайдалай. ТӀварун стха, арха хьуй заз мяшердин юкъуз, ви гьуьрметдин вилик зи кьил тежервал агъуз. Гьар къуз пайиз халкьдиз илми, вал ашукь яз ава вири. Фирдавусда хьуй ваз ери, я шейхерин шейх Мегьамед. Им шариат, им тӀарикъат, ачух я ваз дуьз гьакъикъат. Нурламишна луьгьдин къамат, я шейхерин шейх Мегьамед. Дин загьирна на Куьредиз, фасикьар жеч вахъ галаз дуьз, илим кьур кас жеч хьи ажиз, я шейхерин шейх Мегьамед. Вахъ ава эбед тӀебиат, ваз ийида кӀелиз аят, кьисметда ваз женнет халат, я шейхерин шейх Мегьамед. Михьи я ви эсил несил, дагъви халкьди кьуна ви гъил, гьар къуз вахъ галачи вил, я шейхерин шейх Мегьамед. Гьам хьана ваз илимдин пай, Кавказдай ваз жагъидач тай, ви дережа гьуьндуьрдавай, я шейхерин шейх Мегьамед. Азиз юлдашар, къе чи мярекатдал чи хуьруьн имам Шамил стха мугьман хьанва. Гьадаз чна гаф гузва, дугъриданни, чна лагьай ихтилатар вири субут жезва. Ярагъ Мегьамеда гайи гьар са меслятди, азиз балаяр, куьн дуьз рекьел акъудда. Гьадан весияр хуралай чирнавай, гьабур рикӀел хуьз алахъзавай аялриз уьмуьрдани чпин уьмуьр гьализ, чпин рехъ тухуз, Куьрелди гьабурукайни кьадай чка куьмек жеда. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Гьуьрметлу муаллимар, мугьманар, аялар. Более свободным языком поговорю. Лезгинский не полностью выучил. Мы знаем путь Мухаммада Ярагского, он был тернистым, он был очень тяжёлым, и он был наставником всех трёх имамов. Это Гъази Мухаммада, Гьамзат-бега и имама Шамиля. Можно сказать, они вот этого уровня, который они достигли, они достигли благодаря Мухаммаду Ярагскому, благодаря его проповеди. И этот дар проповеди был ему дан от Всевышнего Аллаха. Но знание он приобретал потом, он трудом и приобретал эти знания. И эти знания, можно сказать, сделали его таким величайшим человеком. Без знаний человек не стал бы, Мухаммад Ярагский не стал бы таким величайшим человеком. Знание — это основа его этого продвижения вперёд, его почёта, его известности и так далее. Знание — это основа. Он был человеком, который познал все каноны шариата, все направления, которые, может быть, которые у нас здесь изучают в Дагестане и по всему арабским странам, все направления науки, исламских наук он знал. Помимо этого и светские науки тоже он владел. Поэтому без знаний человек может быть подобен, ну, грубо будет сказать, животному. Нас от животных отличает разум и приобретение знаний. Правильно же? Вот, поэтому знание — это сила. Знание надо приобретать. Следуя хадису посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, наш великий шейх Мухаммад Иракский, он тоже изучал знание, в котором хадисе говорится: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Приобретать знание — это обязанность каждому мусульманину. И вот эти знания, которые он получил, он передавал своим ученикам, таким как все три имама нашего Дагестана. Знание — это сила. И в 60 лет он выучил Коран наизусть. В 60 лет. Это очень тяжело. С годами, вы сами знаете, очень тяжело что-то запоминать там и так далее, и забывается. Даже у меня бывает, вот вчера мне сказали что-то, я могу сегодня забыть уже это сделать. А он, будучи 60-летним человеком в возрасте, он выучил Коран наизусть. Настолько он стремился к познанию и стремился к познанию Всевышнего Аллаха, в частности. И вот его внутреннее стремление к тому, чтобы те потомки, которые после него будут, то есть мы с вами, чтобы мы тоже были такими же образованными, такими же целеустремленными, как и Мухаммад Иракский, и так же, как и его воспитанники, все три имама Дагестана. Мы должны брать пример именно с таких людей, а не всяких блогеров и так далее. Вот это мы должны понимать. Они являются нам историей, они являются для нас примером. Сара, чухсагъул квез. Дерин гьуьлуьз ухшар авай алимдин чӀалар, агакьна зав нурарикай хранвай цӀарар, чӀехи алим я и цӀарар кхьей цӀалцӀам. Хуш атирин юкьва авай Ахцегьай я ам. И устаддин зурбавилиз гьич авач кьадар, пехилдайди, гьейрандайди язва гьар са цӀар. Гьар гьарфуна куьтягь тежер жем хьанва камал, кӀелзавайдаз къалуз чпивай ракъинин жамал. Даим рикӀе Аллагь авай кас я ам къени, Ребби, адаз гьуьрмет ая ви рикӀиз кӀани. Адан гаф кваз такьадай хьайитӀа са кас, захъ адан кӀур гудайдай вичи незвай фас. Къе чи мярекатдал чи хуьруьн тарихдал рикӀ алай, тарихдикай ктаб акъуднавай тарихчи, шаир, муаллим, чӀехи гьарфунилай кьазвай чи Рейсудин Набиев мугьман хьанва. Гьуьрметлу Рейсудин муаллим, квез гаф гузва. Чун инал кӀватӀ хьана, ацукьна, къарагъиз, лугьуз, хъуьрез, икӀ ава ман, мярекат гьахьтинди я, шадвилин. Чун сифте нубатда гъавурда гьана кӀанда, чун ян кӀватӀ хьанвайди я, чун ян атанвайди я. Чна чаз суаларни гана кӀанда, иллаки жегьилри суалар гана кӀанда. Чна вучзавайди я инал, алай кьведа, алай кьведа шиирар кӀелна, иллани къарагъна кӀелна, кӀелна. Адан кар, диб инал куькай ибарат я. Гьуьрметлу школьникар, гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу жегьилар, куьн зи хуьруьн гележег я, куьн зи хуьруьн акьул я, куьне гележегда хуьр идара ийидайди я. Къе муаллимар садбур ятӀа, къведай сеферда, куь чӀехи хьана, куьне куь рикӀивай мурадрал агакьайла, квекай жеда муаллимар, директорар, маса руководителар, куьне идара ийида. Гьа ибур вири авазва чи тарихда. Тарих чирна кӀанда куьне, балаяр. Тарихдилай гьакӀан история лугьудай гаф туш ам. Им гьакӀан история лагьай гаф туш ам. Тарих жуван хуьруьн, а хуьр мус арадал атана, гьинал арадал атана, ам гьикӀ вилик фена, ам ни вилик тухвана, ам гьикӀ гъавурда къундалай ийиз эвичӀна, квез и месэлаяр чир хьана кӀанзавайди я гьа. Гьа и месэлаяр инал гьуьрметлу Гуьзел Алиевнади Гуьзел Алиевнади квез рикӀелни гъана. Гьа гьам вири авазва чи тарихда. Тарихдикай хуьруьн ктаб кхьенва, еке ктаб кхьенва. Гзафбуруз хабар ава. Гьабурулай гзафбуруз хабар авач. Вучиз? Абур алахъзавач, чирзавач, хабарни кьазвач. Я атана муаллимдивай, месела, завай ама, я муаллим, ихьтин хабар ава, авани квез ктаб? Чун килигин ман, чна къачун ман, чаз заказ це ман лагьана. Зун гьамиша гьазур я, зун куь патав са пачални акъвазда. Фена заказ гана, за квез абур акъудиз тада. Гъавурда са. Абур акъудна хараяр инал, столрал, кьацӀарал эцигзавай туш, балаяр. Абур гьахьтин шейэр я, еке харжияр галай, еке, за квез лагьайди ман, гьакӀ хьайила куьне дуьздаказ фегьумна, фагьумна я, дуьздаказ куьне суални це и кардиз, чна гьа кар гележегда къуватда туна кӀанда. Къуватда туна кӀанда. Чун гьакӀ кӀватӀ хьана хъфена лагьана чаз са тӀимил-шимил шейэрикай хабар жезвайди. Рахай юлдашри самбар шейэрикай чаз хабар гана. Чи Мегьамед Ярагъидикай, гьадан куьмекчияр хьайи маса ксарикай, гьахьтин акьуллу, гьахьтин халкьдин далу галай, гьахьтин гьа вахтунда гьукуматдилай чи Дагъустан хуьн патал. Вот. А вахтунда гьахьтин къайдаяр авай тир. Гьахьтин къайдаяр. Гьар республикадиз вичин руководитель авай. Гьар са касдиз вичин кьиле акъвазнавай чӀехи кас авай. А чӀехи ксарикай сад тир чи Мегьамед Ярагъи. Лезгистанда, ахпа адан тӀвар михьиз Кавказдиз машгьур хьайиди я. Гьа вичи ийизвай хъсан кӀвалахралди, хъсан кӀвалахралди. Ахпа адал ихтибарна, ихтибарна гьахьтин и динэгьлийри, динэгьлияр лагьанбаз абур куьне масакӀа кьабулмир. Динэгьли им михьи кас я, им акьуллу кас я, им дуьз рекье тазвайди я халкь, жегьилар, муькуьбур. Хьана гьахьтин вахтар, гьукуматди къадагъа авур, ана атӀуз ама гегьеншар тийизвай вахтар хьана ман. Ну, а кӀвалахар самбар маса кӀвалахриз алакъалу тир. Къе квез аквазва мублагь я. Къе азад я. Гьар са касдивай жезва къе къачуна Къуръан, кӀанда лезгидал, кӀанда урусдал, низ араб чӀал чизватӀа, араб чӀалалди лугьуз ихтияр ава. Бе им гъвечӀи кӀвалах туш. Има язва гьукуматди ганвай еке ихтиярар, мумкинвилер, ибурукай менфят къачуна кӀанда. За мад са чкадилай рикӀел хкин куьн, балаяр, школадиз къвез, къиметар къачуз, мярекатда иштиракиз хъфеналди, вири кӀвалахар тамам хьанвай хьиз гьисабмир. Куь вилик самбар кӀвалахар кумайди. Самбар кӀвалахар кумайди. Гьарда жуваз гиламаз туькӀуьр план. ГьикӀ зун къелай кьулухъ яшамиш жеда, за вуч ийида, за гьи пеше къачуда. Сифте нубатда гьа и михьивал, и рикӀин чимивал гузвай диндин тарсар акур, гьа ибур сифте нубатда квехъ хьун герек къведа. За яргъалди куь фикир желб ийидач, балаяр, ва гьуьрметлу тир зи муаллимар. Заз лугьуз кӀанзава, чна экъе тухузвай мярекат Мегьамед Ярагъидин 250 йис тамам хьунин вахтунда кьиле тухузва. 250 йис тамам хьанва и акьуллу, и дурумлу, и Дагъустандин вири халкьдин, алимдин гьуьрмет хатур ийизвай, гьуьрметдивди тӀвар кьазвай и ал-Ярагъидин. ГьакӀ хьанмаз и месэлани куьне рикӀел хуьх, 250 йис тамам хьанва гьа касдин. Гьадан ученикар хьанвайди я, атӀа стенддай квез аквазва са бязи ксар, имам Шамил, гьадалай чешне къачунвайди я, Гьасан эфенди, чи къунши хуьруьнви я, гьадалай чешне къачунвайди я. Гьана мадни авазва, абурун тӀварар заз хъсан я лагьана кӀанзавач, вот, куь фикирда хьухь. Гьабур вири гьадан ученикар я. Ада вичелай чешне къачуна. ГьикӀ чи Дагъустанда, гьикӀ чи Кавказдин республикайра гегьеншарда исламдин дин. Исламдин чина тухузвай дин, гьадан тӀвар исламдин дин я. Ам гзаф михьи дин я. Динар гьар са халкьдихъ ава, гьакӀ хьана чун рахада чи диндикай. Ингье, и зи гъилевай журнал, ам акур альбом. И альбомди яшарни 25 йисав агакьнава. Инал Гуьзел Алиевнади газет къалурна, гьикьван хъсан кӀвалах хьана, ам ада хвена. Лап хъсан кӀвалах авуна. Гьа гьахьтин шейэр тарихдин зазни ава, зи тарихдани ава. За гьабурукай сад хквез инал агъанва ингье и альбом, ингье, балаяр. Килиг. Ибур са арада ма мектебра кӀелзавай тир Дагъустандин халкьарин тарих ва меденият кӀелзавай тир. Гьа куь хьтин яшдивай аялри, 10 йисалди кьилесай аялри кӀелзавай тир гьам. Гьикьван хъсан предмет тир гьам. Гзаф хъсан предмет тир. ГьикӀ ятӀани са шулугъ чида гьана, туна шулугъ, гьа предмет акъуднава. А предмет акъудун еке гъалатӀ я. Ни авунатӀани. Гьукуматди лап зурба академикди авунатӀани гьа кӀвалах еке гъалатӀ я. Гьа кӀвалахди квез, инал ацукьнавайбуруз, гьам муаллимриз, гьам аялриз еке куьмек гузвай тир, еке месэлайрикай хабар гузвай тир, ана вири авай. Ине за гьавайди тарсуна куь хьтин аялриз тарс гудайла къалурун патал, вичикай ихтилат авун патал, гьадан кӀалуб къалурун патал, ине и альбомдиз гьадан шикилни янава, гьа Ярагъидин. Гьадан къвалал, гьадалай чешне къачур Шамилан шикилни ава. Гьадан рехъ давамарай кас я гьа Шамилни, 25 йисуз Урусатдихъ галаз женг тухвай. Куь патахъай, исламдин патахъай, халкь сад авун патахъай, Дагъустандин вири халкьар сад хьун патахъай. Абуруз кӀанзава лезгияр аваррал, аварар даргийрал, даргияр лакрал, лакар агъулрал, гьа икӀ гьаларна, ибур вири чеб чпивай зайифарна, Дагъустан чпиз мекьигъариз. Адаз, ана вил авайбур самбар ава гьа Дагъустанда. Исятда. ГьакӀ хьайила за яргъал вегьидач, балаяр, куьн дуьздаказ гъавурда та, чун эхирда хквезва генани ихьтин месэладал. Чна фикир гана кӀанда чи тарихдиз, рикӀелай ракъуриз тахьурай. Куьн экскурсиядиз фейитӀани, гьиниз фейитӀани, тарихдин шей акунани, ахчуна туна жибинда, хъучух кутуна хкваш хуьруьз. Эхирда, балаяр, заз куьтягьиз кӀанзава и жуван гъвечӀи хьтин рахунар. Шиирдалди и чи гьуьрметлу Мегьамед Ярагъидиз талукьарнавай. Ана икӀ лугьузва: Мегьамед ал-Ярагъидиз. ЧӀехи Кавказдин азад халкьарин арада ислам чукӀурун хиве гьатнай Мегьамед ал-Ярагъидин амайбурулай сифтени-сифте. Дарискъал девир кьисмет хьанай ваз, дагълу халкьар вири гъавурдик кутаз, исламдин михьи дин кьабулиз таз, Кавказдин рекьера хьанай Мегьамед. Къацу пайдахни кьуна лап вине, халкьарин арада къекъвенай хьи вун, ислам паталди гьар дагъвидин кӀвале багьа мугьман яз кьабулнай хьи вун. Халкьариз девир хьанва къе экуь, пак исламдин аятар хуралай чириз, чӀехи тир имам ал-Ярагъи вин, хъфиз хтай кьван четин рекьер чириз. Яни ада аватӀа кӀвалах тешкилай вахтунда, ам Дагъустанда, Кавказда гзаф чкайриз физ хтанвайди я. Исятда хьи таксияр авачир, улакьар масабур тир. ГьакӀ хьайила, сяра, гьуьрметлубур, вот, за мад сеферда кӀел хьизва, тарихда амал ая, тарих чира. Сяра. Тарикъат макан, ферзерин макан, дердерин дарман, мубарак устад. Берекат булах, гьамиша даях, виридаз уртах, мубарак устад. Мийирман сефил, вуна чун саил, зи чан я зелил, мубарак устад. Межер вун гъафил, азад жеда чил, эй муршид камил, мубарак устад. Я Ребби, Худа, ви уьмуьр бада тахьуй дуьньяда, мубарак устад. Гьал ваз аквада, идар фанада, чанар гьакӀ фида, мубарак устад. Уьмуьр я вири, чи кьилел къвери, ава са ери, мубарак устад. И дуьньядили рахар мез куьруь, вун даях жери, мубарак устад. Чи тарихдиз вил вегьейла, чаз аквазва, гьи девир къачуртӀани, игитризни игитвилиз гьамиша чка авайди ва жуван ватан патал, жуван хайи халкь патал рикӀ кузвай къагьриман рухваяр гьамиша хьайиди. Гьабурукай сад 1340, 1410 лагьай йисариз яшамиш хьайи Куьре Мелик ва 1770, 1838 лагьай йисариз яшамиш хьайи Ярагъ Мегьамед я. Куьре Мелика диндин куьмекдалди халкь агудзавай, ада абур Тимурленган хура акъвазиз гьевес кутазвай. Вичин шиирда Куьре Мелика лагьанай: Эй, лезги халкь, душман винел атана, къарагъ кӀвачел, къул хуьз экъечӀ. Им нубатдин завал винел атана, къарагъ кӀвачел, къул хуьз экъечӀ. Ярагъ Мегьамедакай лагьайтӀа, гьадан фикирай инсандин уьмуьрдин виридалайни чӀехи шартӀ азадвал тир. Гьавиляй ада вичин халкь азадвал патал женг чӀугваз эвер гузвай. Аял вахтарилай илимдал ялзавай, адакай мусурман диндин чӀехи алим хьана. Гьадалайни гъейри адаз гзаф маса илимарни чидай. Ярагъ Мегьамеда лагьанай: Алад, азад ая куь руьгьер лукӀвилин руьгьерикай. Женг чӀугу гьахъсузвилихъ галаз ва куьнни гьахълубур хьухь. Чаз аквазва, абурун арада гьикьван виш йисар аватӀани, абур кьведни динэгьлияр тирди, абур чӀехи ватанпересар ва инсанпересар тирди. Абурун чпин уьмуьр чпин халкь патал чан эцигна. Куьре Мелика жуван халкь патал дуьаяр кӀелзавай ва Ярагъ Мегьамеда жувалай кьулухъ весият туна. Ибур чи тарихдин чӀехи инсанар я ва чна абурун чирвилер акьалтзавай несилрал агакьарна кӀанда. Ракъурнач на уьмуьр бада, ви гунагьар хьана ада, нурламиш яз гьар усатда вун жеда, я Шейх Мегьамед. Зун атана ви къапудиз, вавай тӀалабдай саил хьиз, на элкъуьрмир чун ажизриз, я мубарак Шейх Мегьамед. Аварда на авур дяве, дережа ви гьахьна вине, чи умудрин пак тир бине, я мубарак Шейх Мегьамед. Зун са лукӀ я, уьзуькъара, уьмуьр фена гьая вара, на ая заз гила чара, я мубарак Шейх Мегьамед. Суал гузва, чиливай вуч къачузва? Женнет хьтин адан мешреб чӀур хьана. Майишатар гужлу ая лугьузва, акъвазмир куьн, руьгьер зигьин кур хьана. Жув лукӀ жемир, кьамир лукӀвал жувазни. Дарда авайди виниз акъуд лугьузва. Ялни ягъиз чира зегьмет чӀугвазни, мумкинвилер Аллагьди квез гузва. ТӀалабзава вири диндиз, имандиз гьуьрмет ийиз, ада Аллагьдиз мукьва хьун. Адан пак тир шартӀар гьар са хизандиз хканва чун дуьз гьуьрметрин нуькӀва хьун. Дагъустандин халкьдиз садвал тебрикна, гъалатӀриз рехъ тагана хъсанвилин, Мегьамеда вичин мерд гъил виликна, лишанар хуьх лугьузва инсанвилин. Уьмуьр зи акъатна гъиляй, агъади вегьена виляй, акъудур зун и дар кӀваляй, я мубарак Шейх Мегьамед. Атайла зун зияратиз, гьалар дегиш жеда михьиз, ви керемат акуна дуьз, ваз мубарак Шейх Мегьамед. Амач за гьич тавур пис кар, фена тӀяцӀсуз йифер йакъар, вуч тахьайтӀа эхиратда, я мубарак Шейх Мегьамед. Къадакьар буш хьайила чи Куьредин, малум хьана гъалатӀар чи къилихда, насигьатар гуз чаз са виш жуьредин, Мегьамедан руьгь хтанва тарихдай. Амач за гьич тавур пис кар, фена тӀяцӀдиз йифер йикъар, вуч тахьайтӀа эхиратда, я мубарак Шейх Мегьамед. Кьил гежи жез наркотикдин, ичкидин есирвиле гьатиз тахьуй лугьузва. Абуру шаксуз рикӀин квадарда алдатмишна куьн дагьардихъ тухузва. Сада сад куьн истисмармир лугьузва, сада садаз виняй гъузни килигмир. Писвал на дуьньядай вуч тухузва, бахтсузвилел жуван бахтни эцигмир. Мад лугьузва, садвал мецел хъсан туш, садвал кӀанда руьгьда, рикӀе, крара. Къекъвергвал кутугнавай лишан туш, кьал экъуьрмир затӀ авачир сарара. Чи лезги чилер акурла зи рикӀ шад жеда, чи лезги дагълар акурла зи рикӀ шад жеда, Чи лезги къуват акурла зи рикӀ шад жеда, чи лезги ватан акурла зи рикӀ шад жеда. Зун лезги я, дидед ханва, зун гьадал шад я, лезгидин тӀвар Аллагьди ганва, зун гьадал шад я. Зун лезги я, дидед ханва, зун гьадал шад я, лезгидин тӀвар Аллагьди ганва, зун гьадал шад я. КӀири буба рикӀел хтайла зи рикӀ шад жеда, Гьажи Давуд рикӀел хтайла зи рикӀ шад жеда. Дагъустанда гьахьнавайди ам чи лезги я, гьадан тӀвар Ярагъ Мугьаммад, ам чи лезги я. Зун лезги я, дидед ханва, зун гьадал шад я, лезгидин тӀвар Аллагьди ганва, зун гьадал шад я. Зун лезги я, дидед ханва, зун гьадал шад я, лезгидин тӀвар Аллагьди ганва, зун гьадал шад я. Чна къе Ярагъ Мегьамедакай и мярекат тухвана, чаз гзаф гьадан уьмуьрдикай чаз тийижир шейэрни чир хьана. Вот, ихьтин мярекатар тухвана кӀанзава, чазни чир жеда, чна аялризни, къведай несилдизни чирдайвал. Вот, ина гьадан, вот, тухвай гьа и къенин мярекатдал чаз чир хьана, гьам тир гьа вахтундин наставник лугьуз жезва ман чавай. Исятда цӀинин йис им язва год педагога и наставника. За чиз, жезва туш ихьтин случайный совпаденияр. Им гьикӀ ятӀани чаз гьа и йисуз кьисмет хьанва, гьа ихьтин наставникдикай рикӀел хкана чна и мярекат тухун. Вот, им гзаф хъсан кӀвалах я, вот, мад чаз къенлай кьулухъ вуж аватӀани гьахьтин чаз, чавай пример къачуз жедай, чи къведай несилдиз чавай гьадалай пример къачудай, тарсар гуз жедай, ихьтин мярекатар чаз мад хьайитӀа лап хъсан я. Инал атанва и мугьманар, ингье Гьусейн муаллим, Махсуд Махсудович, Ресудин Набиев чи. Вот куь гьар сад са наставник я, гьар сад вичин рекьяй. Вот, муаллим хьайитӀани, маса тербиядин рекье аваз хьайитӀани, вичин по военной линии рекье аваз хьайитӀани, гьар масад са наставник я. Гьавиляй чаз квехъ галаз хьайи гуьруьшмишдикай гзаф хийир ава. Чан сагъ хьуй куьн, чухсагъул, квез яргъи уьмуьрар гурай. Чухсагъул. РикӀе аваз иман, чаз насигьатар тур багьа инсан, гьар са дердиниз хьанай вун дарман, я шейхерин шейх Ярагъ Мегьамед.